Cofundaba FM Youth Waves. Masibulele sibambe ngazo zozibini pha ku Echo the DJ behamba naye ke uAya the Main kwinkqubo ethi Amaza Olutsha ukanti sikwamkele emphulaphuli kwezisematheni nobongiwe nyanga. Namhlanje bekubanjwe inhlanganiso ngosomashishini bakucofa imvaba ngozama ukusombulula okanye ukubeka umgaqo seko malunga nendlela abathengisi abaqhuba ngayo. Ukanti eliqela icofa imvaba Hawkers Association yayikhona ngaphambili eligama abathengisi abalityumbayo njengegama eliza kusetyenziswa nakweli xesha. Bebekwaveza nenkxalabo yeevenkile eziwenza nzima umsebenzi bathethe nangokugcinwa kwedolophu icocekile ukanti silijelo lendaba siye sabamba omnye usomashishini ecaleni. Ukanti icofa imvaba Hawkers Association ithethe nagevenkile ukuba mazingakhuphi izinto ngaphandle mazithengisele ngaphakathi ukanti ukucoceka kwedolophu abantu bangathengisi bephantsi kwempembelelo zotywala ulawulo lwamaxabiso imoto ezithengisa ezitratweni mazithengise zihambe ukanti bathethe nangabathengisi ukuba babe nazo nepermit. Ukanti silijelo lendaba siye sabamba omnye usihlalo uVusi Njeje. Mandinibulise ke kicofa imvaba FM Youth Ntoni. Ndingu-chairperson ke we-Hawkers sasecofa imvaba. Umba besinawo namhlanje ebukukwakha i-structure okanye ukwakha umgaqo-siseko wendlela yokusebenza yosomashishini abancinci balapha ecofa imvaba ukuze sikwazi ukubana nobana urhulumente wethu namaqithiqithi sikwazi ukufumana kulo maqithiqithi kodwa singabantu abakwi-organization esebenzayo. Ukanti nonomnikelo Mbarhane uDeputy Chair uphefumla uthi igama lam ndingunomnikelo kaMbarhane uDeputy Chair wecofa imvaba United Association. Injongo yethu ke kule association bubunye yimbeko kokuzithoba ubambiswano singabazali sisebenzela abantwana bethu. Xa sisebenzela abantwana bethu injongo yethu kuba babone kuthi nokubakhulisa kwethu ingqeqesho. Sifuna ii-customers zethu sibone kuthi imbeko nokuziphatha. Xa ureyida i-Hawkers uthengisela i-hawker awunokwazi uyithengisela i-hawker ushushu unxilile uyiloo nto nje ingakwazeki nokujongeka. Nococeko kaloku bantu bakuthi kufuneka sicocekile sithengisela abantu bakuthi sicocekile. Siyayifuna ukuyiphuhlisa icofa imvaba. Sifuna ukuyigcina icofa imvaba icocekile. Kuthiwa bayemka abatyala imali ngenxa yezitendi zethu ezimdaka. Siyarhalela ke uncedisana nomasipala. Umasipala abangekucala lethu asibonisa uburongo bethu. Naye umasipala angasixaxamisi mani. Kaloku singovuka ibambe asithatha intweni. Umasipala makangavuki nje kuse ethatha izitendi zethu ezigibisela kude. Sikhulisa abantwana sibakhulisa nzima. Sifundisa abantwana ngokuhlala estratweni. Siyarhalela ke lilonke ukubambisana nomasipala singawezo Hawkers. Siyabulela inkosi. Ezinye zithe sinye sezakhiwe eMthatho esibizwa ngeBorders Cawu sitshe sanqunqa ngokuhlaka izolo unobangela wokutsha kwesisakhiwo awukaziwa. Kufumaniseka ukuba yimigangatho eli-11 echaphazelekileyo ukanti ngamasebe alithoba atshe aphela. Ukanti kwindaba zecofa imvaba FM Youth Waves kubongiwe nyanga. Cofundaba FM Youth Waves.